Di sebuah sore yang lembut, saat sinar matahari menembus jendela kayu yang telah mulai berdebu, Cipto duduk memandangi sebuah kotak musik tua. Warnanya sudah pudar, tetapi ukiran di permukaannya masih sama indahnya seperti dulu. Setiap goresan kayu itu menyimpan waktu, dan setiap waktu menyimpan nama yang tak pernah benar-benar hilang, Sita. Kotak musik itu adalah hadiah ulang tahun dari Sita, bertahun-tahun silam, ketika dunia masih terasa penuh warna. Cipto tidak tahu mengapa benda sekecil itu bisa begitu hidup dalam ingatannya. Mungkin karena dari benda kecil itu, hidupnya pernah terasa lengkap. Setiap kali ia memutar engkol kecil di sampingnya, melodi lembut yang keluar selalu sama, seolah waktu berhenti tepat di nada pertama. Melodi itu membawa kembali bayangan senyum Sita, seperti gema masa lalu yang gan padam. Sore itu, Cipto merasa rumahnya terlalu sunyi, seperti setiap benda di dalamnya sedang menunggu sesuatu yang tak akan datang lagi. Tirai bergerak perlahan ditiup angin, dan di baliknya, bayangan pepohonan menari di dinding. Ia menatap cangkir kopi yang mulai dingin di meja, lalu menatap kotak musik itu lagi. Seakan benda itu bisa menjawab semua pertanyaan yang menumpuk di benaknya. Tentang waktu, tentang kehilangan, tentang mengapa manusia selalu ingin memutar ulang sesuatu yang indah, walau tahu akhirnya akan sama. Cipto tidak lagi muda, tapi kenangan tentang Sita tidak menua. Ia masih mengingat suara tawa yang lembut, langkah kecil di koridor panjang rumah tua, aroma sabun yang biasa dipakai Sita setelah hujan. Semua itu terperangkap di dalam melodi kotak musik itu. Dulu, mereka sering duduk di taman kecil di belakang rumah, menatap langit sore yang berubah warna dari jingga ke ungu. Sita akan memegang kotak musik itu di pangkuannya, memutarnya pelan, lalu menutup mata. Katanya, melodi itu membuat dunia terasa lebih tenang. Kini, Cipto tahu, ketenangan itu bukan berasal dari musiknya, tapi dari kehadiran seseorang yang membuat hidupnya terasa sederhana dan berarti. Hujan turun tanpa aba-aba, menyapu debu dari kaca jendela. Cipto membiarkan tetesnya membentuk pola acak di permukaan. Ia meraih kotak musik itu dan menempelkannya di dada. Entah mengapa, ia ingin sekali mendengarnya lagi. Ketika engkol itu berputar, melodi itu kembali mengisi ruangan. Lembut, lambat, seperti napas seseorang yang tertidur di pangkuan cinta. Nada demi nada terasa seperti bisikan dari masa lalu. Di setiap ujung nada, ada wajah yang muncul sebentar lalu memudar, seakan waktu sedang bermain dengan hati manusia. Cipto teringat hari ketika Sita memberikannya hadiah itu. Hari yang sederhana, tanpa pesta, tanpa kue, tanpa lilin. Hanya senyum dan mata yang berbicara lebih jujur dari kata apapun. Sejak kepergian Sita, Cipto selalu menyimpan kotak musik itu di dekat tempat tidurnya. Ia takut melodi itu berhenti, karena ketika melodi berhenti, seolah dunia pun ikut diam. Ia sering berpikir, mungkin cinta sejati bukan tentang memiliki, tapi tentang mengingat dengan lembut. Tidak menyakiti, tidak menuntut, hanya membiarkan kenangan bernyanyi dalam diam. Hari berganti malam, Cipto menyalakan lampu meja. Cahaya kuningnya jatuh tepat di atas kotak musik itu, menciptakan bayangan lembut di dinding. Ia teringat sesuatu, janji yang tidak pernah sempat ia ucapkan. Janji bahwa ia akan terus mendengarkan melodi itu, meski dunia berubah bentuk. Ia pernah mencoba menggantikan suara itu dengan lagu-lagu baru, tetapi semuanya terasa datar. Tidak ada nada yang membawa ketenangan, seperti milik kotak musik itu. Kadang, ia menulis catatan kecil di selembar kertas, lalu menyimpannya di dalam laci bersama kotak itu. Tulisan-tulisan tanpa alamat, hanya berisi potongan perasaan yang tidak pernah tersampaikan. Di luar, hujan berhenti. Udara menjadi dingin, tapi hatinya terasa hangat. Cipto tahu, malam ini akan panjang, dan ia tidak ingin tidur terlalu cepat. Ia memutar engkol itu sekali lagi, lalu menatap ke arah kursi kosong di seberang meja. Ia membayangkan seseorang duduk di sana, dengan rambut yang jatuh menutupi sebagian wajah, tersenyum tanpa suara. Dunia seakan berhenti pada momen itu, seolah waktu sedang memberi kesempatan untuk bernostalgia tanpa rasa sakit yang dulu. Ia tahu, melodi itu tidak akan selamanya hidup. Gigi roda di dalamnya pasti akan aus, pegasnya akan lemah. Tapi bagi Cipto, melodi itu bukan sekadar bunyi. Itu adalah doa yang terus berulang. Kadang cinta tidak perlu ditulis, tidak perlu dikatakan. Cukup diingat melalui sesuatu yang sederhana, seperti nada yang tak pernah mati. Cipto menarik napas panjang. Aroma kayu tua bercampur kopi yang dingin memenuhi udara. Ia merasa seperti hidup di antara masa lalu dan masa kini.
Dua dunia yang tidak saling bertemu tetapi saling memeluk. Di luar sana, kehidupan terus berjalan. Anak-anak masih bermain. Orang-orang masih berlari mengejar sesuatu yang mereka sebut masa depan. Sementara di dalam rumah kecil itu, waktu berjalan dengan irama kotak musik. Dalam kesunyian itu, Cipto sadar. Ia tidak lagi sendiri. Ia ditemani oleh semua yang telah ia cintai, bahkan yang sudah pergi. Kadang, kehilangan bukan berarti kosong. Ada ruang lain di hati yang justru terisi oleh kenangan. Oleh hal-hal kecil yang kita jaga dengan sepenuh perasaan. Ia menatap foto lama yang tergantung di dinding. Warna kertasnya mulai pudar, tapi cahaya di mata mereka tetap sama. Cipto tahu, cinta yang tulus tidak memudar. Ia hanya berubah bentuk, menjadi sesuatu yang lebih lembut dari sekadar sentuhan. Dan ketika malam semakin larut, ia menutup matanya sambil membiarkan melodi itu terus berputar. Suara itu menjadi pengantar tidur yang paling jujur. Dalam mimpi, ia berjalan di taman bersama Sita. Tidak ada kata, tidak ada waktu, hanya musik dan senyum yang bertukar di antara keduanya. Mereka berjalan di bawah pohon besar yang daunnya menari mengikuti angin. Cahaya matahari menembus sela-sela daun, membentuk bintik-bintik hangat di tanah. Sita berhenti lalu membuka kotak musik itu. Melodi yang sama kembali terdengar, namun kali ini lebih jernih, seolah dimainkan oleh langit itu sendiri. Cipto tersenyum. Ia tahu, ini bukan dunia nyata, tapi kadang mimpi lebih nyata dari kenyataan yang kosong. Ketika ia membuka mata, pagi sudah datang. Hujan semalam menyisakan embun di jendela. Kotak musik itu masih di atas meja. Engkolnya berhenti di tengah putaran. Ia tahu, setiap hal yang berhenti bukan berarti berakhir. Ada keindahan dalam henti, karena disitulah hati belajar untuk tenang. Cipto menatap langit cerah di luar jendela. Ia tahu, hari ini ia harus melanjutkan hidup, tapi tanpa melupakan nada yang membentuknya. Ia merapikan meja, menyimpan kotak musik itu di tempat semula, dan menuliskan satu kalimat di secari kertas. Terima kasih sudah menjadi musik dalam hidupku. Lalu ia berjalan keluar, menatap dunia yang sama sekali tidak berhenti menunggu siapapun. Namun, di dalam dirinya, melodi itu terus hidup. Seperti hati yang tahu cara berdamai dengan kehilangan. Dalam setiap langkahnya, Cipto tahu, ada hal-hal yang tidak bisa digantikan, tapi bisa diterima. Dan disitulah, ia menemukan kedamaian sejati. Hari itu langit berwarna biru pucat, seperti lembar kertas kosong yang siap ditulisi ulang. Cipto melangkah pelan menuju taman belakang, tempat yang dulu selalu menjadi titik temu antara tawa dan keheningan. Rumput di bawah kakinya masih basah oleh sisa hujan, menimbulkan aroma tanah yang menenangkan. Di bawah pohon besar yang dulu menaungi dua kursi kayu, ia berhenti. Salah satu kursi kini kosong, lapuk, dan ditumbuhi lumut di sudutnya. Ia mengusap permukaannya perlahan, seperti menyentuh sisa masa lalu yang masih hangat. Ia duduk di sana, menatap ke arah kolam kecil di depan taman. Permukaannya tenang, memantulkan langit dan wajahnya yang mulai menua. Dalam pantulan itu, ia merasa melihat seseorang berdiri di belakangnya, meski hanya ilusi yang diciptakan oleh kenangan. Burung kecil bertengger di cabang bambu, bernyanyi tanpa arah. Suaranya berpadu dengan hembusan angin, seolah alam ikut berusaha menutup celah sepi di dada manusia. Cipto memejamkan mata, membiarkan semua suara itu meresap. Setiap detik terasa lambat, tapi menenangkan. Ia berpikir, mungkin hidup memang seperti melodi kotak musik. Singkat, namun bila dimainkan dengan hati, ia bisa terasa abadi. Dulu, Sita sering mengatakan bahwa setiap manusia adalah nada dalam simfoni besar kehidupan. Beberapa nada terdengar kuat, beberapa nyaris tak terdengar, tapi semuanya saling melengkapi. Kini, ia mulai mengerti maksudnya. Ia tak perlu menjadi nada yang keras untuk dikenang, cukup menjadi nada yang lembut tapi tulus, yang membuat melodi itu utuh. Sore menjelang, dan cahaya matahari mulai memudar di balik dedaunan. Cipto mengeluarkan kotak musik dari sakunya. Ia memutar engkolnya perlahan, membiarkan melodi itu menyatu dengan senja. Nada-nada itu seolah menjadi jembatan antara masa lalu dan kini, antara yang hidup dan yang telah pergi. Setiap putaran membawa ketenangan, bukan lagi kesedihan. Ia sadar, mungkin keindahan hidup tidak terletak pada memiliki sesuatu selamanya, tapi pada keberanian untuk melepaskannya dengan cinta. Di saat itulah ia merasa damai. Untuk pertama kalinya setelah sekian tahun, ia tidak ingin menahan apapun lagi. Ia hanya ingin berterima kasih kepada waktu, kepada kehilangan, dan kepada Sita yang pernah hadir begitu indah. Langit perlahan berubah warna, dari jingga menjadi kelabu lembut. Cahaya matahari terakhir menembus dedaunan,
menciptakan siluet yang indah di wajah Cipto. Ia menatap jauh, seolah berbicara tanpa suara. Di dalam dirinya, ada perasaan yang sulit dijelaskan. Campuran antara sedih, bahagia, dan lega. Seperti seseorang yang akhirnya selesai menulis surat panjang dan siap melipatnya untuk dikirim ke tempat yang tak diketahui. Kotak musik itu berhenti berputar. Sunyi menggantikan nada. Tapi tidak ada kehilangan kali ini. Hanya keheningan yang penuh makna. Cipto tersenyum kecil. Ia tahu, meski melodi telah berakhir, musiknya tidak akan pernah benar-benar hilang. Karena yang ia dengar bukan lagi suara alat, melainkan gema dari hatinya sendiri. Ia menatap langit satu kali lagi. Di balik awan yang tipis, burung-burung terbang membentuk pola seperti irama. Dunia terasa begitu lembut dan indah, seperti menerima pelukan dari sesuatu yang tak terlihat. Dalam hati, ia berbisik tanpa suara. Hidup ternyata tidak tentang siapa yang tinggal, tapi tentang siapa yang pernah membuat kita merasa berarti. Angin sore bertiup, membawa daun-daun kering menari di udara. Beberapa jatuh di pangkuan Cipto, seperti pesan kecil dari waktu. Ia tersenyum, lalu berdiri perlahan. Ia meninggalkan taman itu dengan langkah ringan, membawa kotak musik di genggamannya. Namun kali ini, bukan sebagai benda kenangan, melainkan sebagai pengingat bahwa cinta tidak pernah benar-benar berakhir. Di dalam rumah, ia menaruh kotak musik itu di atas rak, di antara buku-buku dan foto lama. Tempat yang cukup tinggi agar aman, tapi cukup dekat agar masih bisa didengar kapan saja. Malam tiba perlahan, membawa kesunyian yang tidak lagi terasa dingin. Cipto duduk di kursi dekat jendela, memandangi bulan yang muncul separuh di balik awan. Ia tidak lagi merasa sendirian. Ada sesuatu yang hadir di sekitarnya, bukan dalam bentuk fisik, tapi dalam perasaan yang tenang. Ia mengerti kini bahwa cinta sejati tidak butuh wujud untuk bertahan. Ia hidup dalam kebiasaan, dalam ingatan, dan dalam melodi sederhana yang terus dimainkan hati. Dalam keheningan malam itu, Cipto menutup matanya perlahan. Ia tidak ingin melupakan, tapi juga tidak ingin terjebak dalam kenangan. Ia hanya ingin mengingat dengan damai. Suara jam dinding berdetak lembut, menandai waktu yang terus berjalan. Setiap detak terasa seperti langkah menuju ketenangan yang ia cari selama ini. Di luar, hujan turun pelan-pelan lagi. Tidak deras, tapi cukup untuk menimbulkan bunyi ritmis di atap rumah. Bunyi itu berpadu dengan melodi yang samar, menciptakan harmoni yang menenangkan. Cipto membiarkan pikirannya hanyut bersama hujan. Ia teringat pada masa lalu bukan dengan tangis, tapi dengan senyum yang lembut. Setiap orang, pikirnya, punya kotak musiknya sendiri, sesuatu yang menyimpan kenangan paling jujur tentang cinta. Mungkin bagi orang lain, itu bukan benda, tapi lagu, aroma, atau tempat tertentu. Namun baginya, kotak musik itu adalah lambang kehidupan. Kecil, rapuh, tapi memiliki kekuatan untuk menghidupkan kembali hal-hal yang telah lama berlalu. Malam semakin larut, tapi hati Cipto terasa ringan. Ia memandangi kotak musik itu dari jauh, dan entah mengapa, merasa seperti Sita sedang memandang balik dari sisi lain waktu. Dalam diam, ia merasa bahwa kepergian bukanlah akhir, melainkan bentuk lain dari keberadaan. Dunia bisa berubah, manusia bisa pergi, tapi cinta yang benar-benar tulus, akan selalu menemukan caranya untuk tetap hidup. Ia memejamkan mata untuk kedua kalinya malam itu. Di dalam benaknya, melodi kotak musik kembali berputar, seolah waktu tunduk pada kenangan. Dalam imajinasinya, Sita tersenyum lembut, tidak berkata apapun. Karena dalam cinta sejati, kadang diam sudah cukup untuk mengerti segalanya. Hujan di luar semakin pelan, seakan ikut menghormati ketenangan di dalam ruangan itu. Cipto tertidur dengan damai, tanpa keresahan, tanpa air mata. Kotak musik itu tetap di tempatnya, diam tapi hidup, sunyi tapi penuh makna. Di pagi hari, matahari menembus jendela dengan lembut, menyentuh permukaan kotak musik yang memantulkan cahaya kecil ke dinding. Rumah itu terasa hangat lagi, seperti telah berdamai dengan waktu. Tidak ada lagi kesedihan, hanya ketenangan yang dalam. Seakan seluruh kenangan telah menemukan tempatnya masing-masing. Kotak musik itu kini menjadi simbol bukan dari kehilangan, tapi dari penerimaan. Cipto menulis satu kalimat lagi di kertas baru. Beberapa lagu berhenti, tapi musiknya tidak pernah benar-benar usai. Ia menempelkan kertas itu di rak tempat kotak musik berdiri, lalu tersenyum puas. Hujan berhenti, burung-burung mulai berkicau,
dan dunia kembali hidup seperti biasa. Di dalam hati Cipto, melodi itu masih berputar, lembut dan konsisten, seperti napas kehidupan. Ia sadar, mungkin inilah yang disebut kebahagiaan setelah kehilangan. Ketika yang tersisa bukan luka, melainkan keindahan yang bisa dikenang tanpa air mata. Ia meraih cangkir kopi baru, menyesapnya perlahan sambil menatap keluar jendela. Di sana, langit tampak bersih, tanpa sisa hujan. Setiap detik terasa berarti, setiap napas terasa cukup. Hidupnya tidak sempurna, tapi penuh. Dan di tengah kesederhanaan itu, Cipto tahu, Sita tidak pernah benar-benar pergi. Ia hanya berpindah tempat, dari dunia luar, ke dalam melodi, dan akhirnya, ke dalam hati. Hari-hari berikutnya berjalan dengan tenang. Kotak musik itu tetap dimainkan setiap sore, menjadi ritual kecil yang menenangkan. Kadang ia menutup mata, membiarkan melodi itu mengisi ruang batin. Setiap kali lagu itu selesai, ia tersenyum, karena tahu melodi itu bukan lagi tentang perpisahan, melainkan pertemuan kembali dalam bentuk yang lebih halus. Dunia di sekelilingnya berubah, tetapi hati yang telah berdamai tidak lagi takut pada perubahan. Cipto berjalan keluar rumah, menatap langit yang membiru sempurna. Di dadanya, ada keheningan yang penuh arti, seolah semesta ikut tersenyum bersamanya. Ia berpikir, mungkin cinta sejati memang seperti kotak musik, indah karena ia tahu kapan harus berhenti dan kapan harus dimainkan lagi. Tidak perlu keras, tidak perlu panjang, cukup lembut tapi bermakna. Ia melangkah perlahan ke jalan kecil di depan rumah, membawa melodi itu bersamanya. Dan di antara desir angin dan sinar matahari pagi, dunia terasa bernyanyi, karena cinta yang tulus, seperti musik, tidak pernah benar-benar berakhir.